Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dwi. Saya di sini mewakili dari Grundfos akan mempresentasikan cara penyambungan kabel ya dengan menggunakan resin. Di sini ada dua resin. Yang pertama ini resin ini cor resin maksud saya. Yang ini cor bakar. Perbedaannya di mana nanti saya akan mempraktekannya. Oke, langsung saja kita mulai ya. Yang pertama untuk resin cor terlebih dahulu. Jadi ini ya cor resin. Tertulis di sini ya kit kabel termin. Oke. Saya buka isinya apa. Nah, jadi isinya seperti ini. Kita sirkan dulu ya dusnya. Nah, oke, kalau Anda nanti membeli cor resin, Anda akan dapat ini ya, barangnya seperti ini. Akan saya jabarkan satu persatu. Nah, ini yang pertama ada tabung untuk memasukkan resinnya seperti ini. Lalu, nah ini adalah konektor. Jadi ini yang nanti dihubungkan ke kabel pompanya. Nah, yang ini nanti ke kabel hitam, ke kabel yang mengarah ke panel. Seperti itu. Lalu ini adalah resinnya, seperti ini bentuknya. Ini di dalamnya adalah cairan ya. Nanti akan saya jelaskan lebih detail lagi. Lalu di sini ada ini heat string atau ini seperti solasi ya. Nanti kalau dibakar dia jadi kecil seperti itu. Seperti ini. Lalu dapat solasi 3M anti air. Lalu ada amplas. Nanti fungsinya akan saya jelaskan. Oke, kita langsung saja ya ke proses penyambungannya. Jadi yang kita butuhkan adalah ini tang skun. Tang skun kalau diperlukan ya, ini opsional saja. Lalu ada cutter, pastinya untuk kita membuka isolasi kabelnya, mengupas ya. Dan ada tang potong. Lalu ada obeng minus. Jadi itu saja. Nah, seperti ini ya. Ini yang kabel hitam yang mengarah ke panel. Kita masukkan dulu pipa transparannya ini. Yang ini beda ya. Sebelah sini dia ada ulirnya. Nah, yang sebelah ini dia polos. Jadi yang masuk ke kabel hitam ini yang polos. Yang polos dimasukkan. Nah, sudah. Nah, lalu kita sambung konektor ini ke kabelnya ini ya. Lalu kita setelah dimasukkan tadi, kita sambung konektor ini. Fungsinya apa konektor ini? Nah, misal contoh, ini ada kabel dari motor ya. Nah, fungsinya konektor adalah menghubungkan kabel ini ke kabel motornya. Jadi kabel hitam ke motor pakai konektor ini ya. Nah, ini ada lubangnya 3. Yang di motor juga ada tonjolan seperti ini ya, ada 3. Kita paskan dulu, kita samakan posisinya ya. Kalau sudah sama, nah kita masukkan saja. Nah, ini adalah pengaitnya. Kita kendorkan baut minus di sebelah sini. Kita kendorkan dulu, kira-kira bisa masuk ke pengaitnya ini ya. Nah, sudah mengunci, tinggal kita kencangkan kembali baut minus di belakangnya. Agar apa? Agar konektor ini nanti ketarik ya, jadi kencang. Nah, ini harus kencang. Nah, pastikan kencang ya. Kalau sudah, tinggal kita sambung ke kabelnya. Kita ukur dulu. Nah, di sini jadi ada 3 kabel. Yang ini konektor tadi, 3 kabel. Yang satu ini adalah untuk ground.
Kalaupun tidak dipakai tidak masalah, dilepas saja. Nah, lepas saja. Kalau mau tidak dipakai, kalau kabel yang dari kabel hitamnya adalah 4, jadi dipakai groundnya. Tapi kalau kabelnya hanya isi 3, tidak masalah tidak memakai ground ya. Nah, karena di sini kabelnya ada 4, saya pakai aja groundnya. Nah, untuk warna ini tidak perlu jadi patokan, kita langsung saja sambung saja. Kita ukur dulu ya, pastikan panjangnya sama, mencukupi, pastikan mencukupi. Nah, kita sambung yang ground terlebih dahulu. Jadi urutannya dari yang paling kecil paling pendek dulu. Nah, seperti ini. Kita rapikan. Ya. Nah, kita masukkan isolasi bakarnya terlebih dahulu. Nah, seperti ini. Kalau sudah, masukkan ke lubang yang ada bautnya ini. Lalu kencangkan. Nah, kalau sudah, kita lanjut ke yang lainnya dulu. Nah, sekali lagi saya terangkan ya, ini warna nggak menjadi patokan. Kita ukur dulu. Isolasi bakarnya. Oke, kita masukkan ya. Lalu kita kencangkan baut minus di atasnya supaya dia mencepit kabelnya. Seperti itu. Yang selanjutnya kita ukur lagi. Oke, kita ukur ya. Jadi di sini ada tengahnya, garis tengah ini. Kita paskan di situ. Nah, lalu potong sesuai garis tengah tadi. Kita kupas. Lalu jangan lupa isolasi bakarnya. Lalu kita masukkan. Oke. Kabel selanjutnya ya tetap sama caranya. Kita ukur tengahnya. Nah, garis kita potong, lepas. Nah, seperti itu. Jadi seperti ini hasilnya. Lalu kita nanti tinggal membakar ini ya, isolasi ini ya, supaya dia mengunci. Nah, oke. Jika sudah, kita tinggal panasi isolasinya ini menggunakan korek bisa, pemanas dryer juga bisa. Nah, jadinya seperti ini ya, tidak perlu sampai rapat karena fungsinya isolasi ini adalah agar baut yang minus tadi yang mengunci kabelnya itu tidak terlepas ya. Kita lanjut yang lainnya. Oke, kita lakukan hal yang sama ke
sambungan yang lainnya ya. Nah, jadi nanti hasilnya seperti ini. Kalau lebih pastinya lagi, Anda bisa tambah isolasi lagi ya di sekitar sini. Sebetulnya kalau tidak usah ditambahin lagi juga tidak masalah. Nah, kalau sudah, lalu kita pasang tabungnya. Nah, pastikan kencang, namun jangan sampai pecah ya. Nah, jika sudah, kita isolasi bagian ulirnya ini menggunakan isolasi bawaannya. Nah, ini agak ditarik ya. Nah, ini ya tadi sudah tak isolasi yang di bagian ulirnya tadi. Nah, ini mau saya ikat mau saya ikat dulu. Yang penting ininya nggak boleh gerak ya, sama nggak boleh kena air. Nah, oke. Kalau sudah, nah kita campur bahan resinnya. Nah, caranya seperti ini. Oke, ini adalah resinnya, cairan resinnya. Nah, caranya seperti ini. Di tengah ada seperti karet ya. Nanti karetnya ini saya tarik. Nah, kalau udah langsung kita campur ya. Oke, seperti itu. Ini karetnya. Tarik. Nah, langsung lalu kita campur ya. Nah, untuk waktu berapa lama nyampurnya, ini kira-kira saja. Kalau udah nanti dirasa sudah hangat ya, sudah hangat, nanti bisa langsung dituang ke tabungnya yang tadi. Nah, ini kalau dipegang sudah hangat ya, jangan terlalu panas, hangat aja, pastikan hangat. Nah, kalau sudah, kita gunting ujungnya. Lalu kita tuangkan ya ke resinnya, ke tabungnya maksud saya. Nih. Nah, jadi ini dituangkan sampai ini ya, tabungnya dirasa full ya, sampai full. Nah, ini udah penuh ya. Tapi nanti sekitar 10-15 menit nanti pasti cairan ini akan turun lagi, jadi ditambahin lagi ya. Nah, kalau sudah penuh, kita tunggu kering terlebih dahulu. Nah, untuk waktu keringnya kita bisa menunggu 2-3 jam. Atau kalau untuk lebih pastinya, misal nih, kita bisa tunggu semalaman. Misal hari ini dicor, kita bisa gunakan besok paginya, seperti itu, untuk lebih memastikannya. Oke. Nah, jadi seperti itu ya gambarannya. Setelah ini kita akan beralih ke cor bakar. Kalau tadi sudah kita menggunakan cor resin ya, sekarang kita menggunakan cor yang menggunakan pemanas atau cor bakar. Nah, dalamnya apa aja? Jadi ini ada selongsongnya seperti ini. Nanti dibakar ini. Seperti ini.
ada amplas, lalu ada ini juga isolasi ya. Nah, cuman ini lebih fleksibel isolasinya. Kemudian ini ada isolasi kedap air, ada tisu pembersih ini. Jadi untuk membersihkan kabel jika kabelnya kotor, kabelnya akan disambung. Nah, lalu isolasi bakar yang ukurannya kecil. Jadi untuk menyambung per kabel nanti. Kemudian ini ada buku panduannya. Lalu yang terakhir ada konektor. Nah, seperti ini barangnya. Ada 4 buah. Oke, langsung saja ke proses penyambungannya. Jangan lupa masukkan dulu ya isolasi bakarnya yang besar ke kabel yang hitam. Nah, lalu kita kupas dulu kabelnya. Nah, setelah itu kita potong kabelnya itu ya panjang pendek ya, jadi seperti tangga nanti jadinya. Nah, jadinya seperti ini. Lalu yang kabel motornya, kita tinggal mengikuti kabel yang hitamnya saja. Kita samakan dulu panjangnya. Nah, kita sambung ke mulai dari yang pendek dulu ya. Untuk warnanya ini sembarang ya, tidak perlu jadi patokan. Nah, untuk panjang pekupasannya kita ukur dengan menggunakan konektor bawaan. Jadi ada garis tengahnya, nanti kita paskan saja. Nah, jadi kita sambung kabelnya ya. Untuk warnanya ini bebas mau sambung dengan warna apa saja, jadi bukan patokan warnanya. Nah, kita urutkan dulu dari yang paling pendek ini. Yang kita sambung yang pendek dulu. Maaf, dari sini. Kita kupas sesuai dengan panjang konektornya. Jadi di konektor itu ada seperti garis tengahnya. Nah, kita paskan di itunya saja. Sesuaikan ya. Masukkan, lalu jepit dengan tang skun.
Kita pasang dulu konektornya di kabel yang warna hitam ya, kabel hitamnya maksud saya. Nah ini jadi untuk mengupasnya ya, kita sesuaikan ukuran di konektornya. Jadi ada garis tengah, kita sesuaikan aja. Lalu kita cepit menggunakan tang sekun. Seperti ini. Jika sudah, kita sambung dengan kabel motornya. Nah, sebelum kita lakukan penyambungan, jangan lupa untuk memasukkan isolasi bakarnya terlebih dahulu. Kita ukur lagi ya supaya lurus. Nah, untuk memotongnya ini pas di tengah-tengah konektornya ya. Jadi konektornya tengahnya di sini, kita potong sesuai konektornya. Nah. Isolasi bakarnya. Kita speed lagi. Lakukan hal yang sama ya dengan kabel yang lainnya. Nah, jika sudah, kita akan bakar isolasinya yang kecil ini. Nah, ini kita bakar ya isolasinya yang kecil. Nah, ini saya menggunakan dryer ya, tapi bisa juga dengan kompor yang kecil. Nah, jadi jika dibakar nanti dia akan mengecil ya, menciut. Usahakan membakarnya dari bagian tengahnya dulu. Nah, jadinya seperti ini ya kurang lebihnya. Jadi harus rapat ya. Ini ujung-ujungnya. Nah, keluar seperti ada cairannya, itu adalah cairan lem. Nah, supaya airnya tidak masuk ke sambungan. Nah, kalau sudah, kita lakukan hal yang sama ya kepada sambungan yang lainnya. Usahakan membakarnya dari tengahnya lebih dahulu ya.
Jadi harus rata, diputar-putar ya. Kalau sudah rapat semua ya, kita bisa isolasi bagian kabel yang dikupas ini menggunakan isolasi bawaan. Sebelum itu kita amplas dulu ya ujung-ujung sini dan ujung hitamnya sini. Kita amplas sedikit ujung-ujungnya. Sebelah sini juga. Nah, ini supaya apa? Kita amplas seperti ini. Jadi kan nanti kalau diamplas di sini ada rongganya nanti. Nah, itu supaya lem dari isolasi bakarnya ini bisa menempel kuat ya di kabelnya. Seperti itu. Nah, sedikit saja. Setelah itu kita bersihkan menggunakan tisu. Nah, jika sudah, kita langsung isolasi saja bagian yang dikupas ini ya. Kita luruskan. Kalau sudah rapat semua ya, kita bisa isolasi bagian kabel yang dikupas ini menggunakan isolasi bawaan. Sebelum itu kita amplas dulu ya ujung-ujung sini dan ujung hitamnya sini. Sebelah sini juga. Nah, ini supaya apa? Kita amplas seperti ini. Jadi kan nanti kalau diamplas di sini ada rongganya nanti. Nah, itu supaya lem dari isolasi bakarnya ini bisa menempel kuat ya di kabelnya. Seperti itu. Nah, sedikit saja. Setelah itu kita bersihkan menggunakan tisu. Nah, jika sudah, kita langsung isolasi saja bagian yang dikupas ini ya. Kita luruskan. Jadi kita lepas dulu ya. Nah, setelah terbuka, ini di bagian luar ada plastiknya, lapisan plastiknya. Kita buka dulu. Kalau sudah seperti ini, kita langsung aplikasikan ke kabelnya. Nah, ini sambil ditarik ya, supaya dia menempelnya kuat.
dihabiskan saja solasinya. Kita kembalikan kita putar kembali. Nah, kalau sudah, kita aplikasikan isolasi yang ini berwarna merah ini. Kita bagi dua terlebih dahulu. Nah, untuk pengaplikasiannya ini di ujung-ujungnya yang hitam ini ya, isolasi yang hitam tadi. Nah, di ujung-ujungnya kita beri isolasi yang merah ini. Nah, seperti ini ya. Lakukan hal yang sama dengan ujung yang sebelah sini. Oke, kalau sudah seperti ini, tinggal kita bakar yang ini ya, isolasi yang ukuran besar ini. Kita posisikan dulu ya. Nah, usahakan yang merah ini sama yang ujung sini tadi pas di tengah-tengah ya. Pas tengah-tengah, maksud saya perbandingan kanan dan kirinya harus sama. Nah, kalau sudah sama ya posisinya, kita langsung bakar saja. Sama seperti yang sebelumnya, kita mulai dari tengah terlebih dahulu. Jadi dari tengah dulu ya, kita ratakan memutar ya. Diusahakan di ujung-ujungnya rapat ya dan keluar seperti cairannya. Kalau sudah rapat, nah berarti sudah siap digunakan. Nah, kalau sudah rapat ya ujung-ujungnya dan keluar seperti cairannya, dan itu adalah cairan lem kanan kirinya. Nah, berarti kabel sudah siap digunakan ya. Nah, perbedaannya apa dengan yang cor resin yang sebelumnya? Jikalau cor resin tadi kan kita harus menunggu sekitar 2-3 jam. Nah, kalau yang ini setelah kita selesai penyambungan ya, langsung bisa digunakan saat itu juga. Oke, jadi seperti itu kurang lebihnya.